Ya, bujur Pendeta. Jadi, i bas sermon PJJ-nta enda, enda me sermon si pemena kari, i bas kita masuk ku tahun 2025. Enda temana nehken perkataan Tuhan. Jadi, enda evaluasi saja pe man tahun pelayananta i bas tahun 2024. Kekelengen Tuhan kerina, i bas sasaran pelayanan GBKP tahun 2024, e me erdahin dingen erguna kempak kalak si deban. Enda me salah sada fokus GBKP i bas ndalanken sasaran pelayanan enda, e me melasken suara kenabianna. Gereja perlu melasken kenabianna alu mereken bimbingan kempak kerina jelma rikutken Kata Dibata. I bas kita enggo mentasi tahun 2024, mari sievaluasi lebe i bas dirinta, bage pe i bas gerejanta. Enggo nge kita banci erguna man kempak kalak si deban? Enggo nge GBKP-nta enda banci erguna bagi masyarakat, bage pe enggo nge kita melasken suara kenabian? Enda, akhir-akhir enda mela kita perbahan salah satu orang yang tahu hukum melakukan kejahatan yang sangat memalukan GBKP. Jadi, kekelengen Tuhan, gereja perlu GBKP enda erguna min bagi masyarakat, bage pe enggo kita melasken suara kenabian. Gereja perlu paguh melasken kebenaran Kata Dibata. Amin pe mon-mon, labo cocok ate kalak adi kataken si benar, tapi tetaplah sibelasken kata kebenaran e me Kata Dibata. Teklah kita, Dibata nampati kita. Aminna pe i bas ngataken kebenaran e, melala ate nembeh kalak man banta, tapi Dibata tetap nemani kita. Tentuna enda me si banci sievaluasi i bas lingkungan, i bas wilayahta, i bas runggun, i bas perpulungenta, klasis, seh ku sinode. Perlu aktif kita mperdiateken masalah-masalah budaya, ekonomi, politik, bage pe hukum si jadi i bas ruang lingkup lingkungan gereja, gelah kita sebagai warga GBKP banci terulin ras erguna bagi kalak si nterem. Kekelengen Tuhan kerina, i bas bahan PJJ-nta minggu enda, i bas 2 Samuel 12 ayat 1, 15, uga Tuhan mengutus Nabi Natan guna menegur ras mengingatken Raja Daud si enggo ndabuh i bas dosa ras kesalahenna si mbelin si enggo ilakokenna, e me buat Betseba jadi ndeharana, ras namaken Uria perbulangenna Betseba ku daerah peperangen si hebatna ngelawan bangsa Amon. Kedungenna Uria mate ia i bas perang, ras ibuatna me diberuna Betseba jadi ndeharana. Ipake Tuhan me Nabi Natan guna nehken man Daud, gelah banci Daud enda sadar i bas kesalahen si enggo ibahanna. Kekelengen Tuhan kerina, i bas ayat 1 seh 4, Nabi Natan menai percakapen ras Daud alu erbahan turi-turin ntah pe anding-andingen kalak si bayak ras kalak si musil. Enda banci kari sioge ulihi ayat 2 ras 3. Perumpaman enda mehuli kal, enda ibahan Nabi Natan guna menyentuh hati Daud. Enda me salah sada cara menegur si penuh hikmat. I ja Nabi Natan la langsung nuduhken kesalahan Raja Daud, tapi ibanna anding-andingen ntah pe perumpamaan gelah Daud merasa ikut terlibat i bas kesalahenna. Ras akhirna pe ia banci menyadari dosa-dosa si enggo ilakokenna. I bas ayat 5 ras 6, kekelengen Tuhan kerina, Raja Daud nembeh ras merawa ia i bas turi-turin si enggo ipeseh Nabi Natan. E maka seh ikatakenna, "Ersumpah aku i bas Tuhan si nggeluh, e maka kalak si ngelakoken e patut ia mate." Erkiteken perbahanen e, arus igalarina mulihken empat kali lipat asa si enggo ibuatna. Si nin i jenda, luar biasa Raja Daud enda ngenin si la mehuli. Tapi setuhuna ia sendiri si erbanca la mehuli. I bas ayat 7 banci kari si oge, i jenda ikataken Nabi Natan man bana, "Si ngelakoken e kam kap e," nina. "Janah enda me Kubahan kam jadi raja," nina Tuhan. I bas ayat enda, "Kupulahi, enggo Kupulahi kam, Daud, i bas Saul nari." I bas ayat 8 pe nina, "Enggo Kubereken man bandu kerajan ras kerina ndeharana." Ih, ngeri kap bage ma. "Kubahan kap jadi raja, jadi raja Israel ras Juda. Adi pe lenga bias, Kubereken denga man bandu dua kali lipat nari asa si e." Bagem kelengna ate Tuhan man Daud. I bas ayat 9 nina Dibata, "Engkai maka la kam ngergaken pemerenKu?" Kekelengen Tuhan, i jenda e maka ukumen ibereken Dibata man bana i bas tiap tingkap kesusuren tetap lit pagi piga-piga kalak si mate ibunuh. I bas tiap kesusuren Daud enda. I lebe-lebe matana, Dibata muat ndehara Daud, jenari iberekenNa man dilaki si deban, janah ersada kula ia ras ndeharana sangana ciger wari. Ih, ngeri ma. Daud erdosa erbuni-buni. Daud erdosa erbuni, mereha kita begisa. Tapi enda lit bas Alkitab. Lit ndai enggo bacaken Deta Ser. Daud erdosa erbuni-buni, tapi ibahan Dibata me hukumen man Raja Daud i bas suari, i ja kerina kalak Israel ngidahsa. Enda me hukumen. Enda mungkin si ibereken Dibata man banta. I bas kendungenna ayat 13 ras 14, kekelengen Tuhan kerina. Enda enggo ertobat Daud nina, enggo iakuina kesalahenna, "Enggo aku erdosa man Tuhan," bagenda nina Daud. Nina Natan jabapsa, "Tuhan me enggo ngampuni kam. La kam mate, tapi perbahanenndu enggo kap megombang man Tuhan. Mate kap anakndu si mbaru tubuh e." Jadi kekelengen Tuhan enda la main-main adi kita erban nembeh ate Tuhan. Pengkenaina, kata Dibata harus disampaikan dengan penuh kasih dalam menegur kesalahan orang lain. I bas bahan PJJ-nta minggu enda, piga-piga banci jadi pengajaren man banta, nehken kata Dibata alu ngajarken teman si enggo salah harus penuh hikmat, ras penuh kasih, ras pentar kita gelah banci mengubah kalak si salah menjadi si mehuli. Setuju kita? Ya, firman Tuhan la banci ibelasken hanya untuk menyenangkan hati orang lain saja, tapi kita harus banci mengubah orang menjadi pribadi yang lebih baik saja. Jadi bagi nina pendeta ndai, adi khotbah kita lit je sieteh, lit kalak ersalah, si selat usur, si angkat-angkat ka ia, kam makana, ih, sumbanganndu makana, enda makana, enda harus ingetken pendeta, ya. Ula erbuni-buni, ya. Kai si aloken Nabi Natan perlu jadi usihen man banta, gelah kita pe anak-anak Dibata namaken kita, bage pe gerejana i bas doni enda e me maba kiniulin kempak kalak si deban. Perban doni enda me panggung kemuliaan Dibata. Pang kita melasken sora kenabian alu nuriken kesalahen kelepaken kalak alu cara si payo, gelah kiniulin e tersehi. I bas PJJ-nta enda kita pe iajari uga Daud mengakui kesalahen man Tuhan. Ras sieteh i bas pertobaten, Tuhan mereken pengampunan. Kata Dibata ngingatken kita akan pengampunan ras pertobatan. Marilah sebagai anak-anak Dibata, labo saja terjeng i bas kata saja kita erbelas, tapi i bas kita nehken kata enda pe banci lit kasih ras kedamen. Marilah kita tetap erlajar guna nehken perkataan si tuhu, si berkenan i lebe-lebe Dibata, si pindo gegeh gelah kita ngasup ndalanken alu mehuli ras termulia Kata Dibata. Tetap kita semangat, kita melayani Tuhan, tetap kita rendah hati, ras kai pe si lakoken kerina guna kemulian gelar Dibata saja. Amin. Seh jenda, bujur. Ya, si beri tepuk tangan lebe man presenterta. Enggo menam beluhen ia asa pandita pe kudah e. Pengalamanna enggo melala ma bage. Ya, ibereken kesempatan man banta, tah lit penungkunen atau masuken, enggo lit dah kami dua kalak si angkat tangan, pertua diaken ma bage. Silaken kami, kam lebe sada ndai Mama Sinulingga i Sei Padang, si peduaken Janari, la kuidah kal dauh. Ya, oke. Jenda lebe pahari man Mama Sinulingga. Ya, bujur, luar biasa tulisen pertuata. Ya, adi secara logika kubayangken akap Daud ise pe la ngetehsa kai si bahanna. Ma bage, banna akal-akalan gelah Uria mate, sehingga buatna diberu, ise pe la ngetehsa. E makana mengingatken man banta, ya, bahwa Tuhan itehna kai si ban. Makana aku usur kuataken man nora rumah, kam la tehndu kai kuban darat. Tapi aku mbiar man Tuhan si ngidah kai si kubahan mulai aku medak seh medem kembali. Harus e prinsipta. Mungkin kalak la tehna kai si bahan, tapi Tuhan itehna. Ya, wari enda nehken perkataan Tuhan. Adi secara rasional, ngeri nge Natan e, raja man hadapen akapndu. Ya, kai-kai banci mate ia. Tapi perban kesah Dibata lit i bas Natan, bagi nina usur firman Tuhan, di mana ada Roh Allah, di situ ada kemerdekaan. Lanai liat kebiarenna. Kai pe risikona, katakenna melalui perumpamaan. Ya. Jadi bagi kita anak Tuhan, ula kita mbiar. Kita diberikan hikmat untuk mengatakan yang baik. Adi pertama pal kal kita enggo mbiar, e labo rehna i bas Tuhan nari. Adi rehna bas Tuhan nari, jelas nina Tuhan pe i bas Yesaya 32 ayat 17, "Di mana ada kebenaran, di situ akan tumbuh damai sejahtera." Akibat kebenaran si lakoken, ada ketenangan, ketenteraman untuk selama-lamanya. Jadi, adi mbiar denga kita ngerana tentang kebenaran, labo rehna bas Tuhan. Adi rehna bas Tuhan, la lit kebiaren bagi Nabi Natan nari. Natan ndai. Kai pe risikona ia siap. Sedap kuakap tulisan pertuata enda. Memang i bas mengikut Tuhan, kita ngataken kebenaran e labo gampang. Tapi ingetlah kai nina Tuhan. I bas Matius 16 ayat 24, "Setiap orang yang mau mengikut Tuhan, dia harus menyangkal diri, memikul salib, lalu mengikut." Ada harga yang harus dibayar. Mungkin kataken kalak kita sombong rohani, mungkin kataken kalak sok hebat, ntah kai pe nina kalak. Tapi sedap, cocok nina pertuata enda. Lakukanlah semuanya itu untuk kemuliaan nama Tuhan. Adi nina Johanes 3 ayat 30, "Biar Engkau yang semakin besar, Tuhan, aku semakin kecil." La kecewa. La reh pe bagi ukurta, la kita kecewa. Aku memang kuterapken ateku ende-enden e seh gundari langa sempurna. Dalam suka duka ku kan tetap tersenyum. Diolok, dihina ku kan tetap tersenyum. Karena ku tahu Tuhanku Yesus sertaku. Apapun yang terjadi, ku kan tetap tersenyum. E banci jadi adi nina pendetata John Terkelin, Galatia 2 ayat 20 geluhta. Namun aku hidup, tapi bukan lagi aku sendiri yang hidup, melainkan Kristus yang hidup dalam hidupku. Hidup yang kuhidupi sekarang di dalam daging, hidup karena iman kepada Anak Allah. Tuhan memberkati. Jadi ula biar kita nehken perkataan Tuhan, kataken suara kenabianta dengan segala resiko. Aku kadang-kadang ngerana depan bagenda, melala kalak kata, "Ih, kam saja si ngerana nia." Tidak apa-apa. Karena kalau datangnya dari Roh Tuhan, itu tidak kita persoalkan. Yang penting semuanya kemuliaan nama Tuhan. Bujur, Tuhan masu-masu kita. Ya, bujur ma, luar biasa masuken si enggo iberekenndu i bas wari enda. E maka iterusken ku mama i Batang Serangan nari. Ya. Adi lit sekalak pejabat, terutama pejabat gereja lah sikataken, dalam hal enda, sekali enda ma Daud si seorang raja yang akan ditegur. Andai sidah ia terpeleset jatuh ke dalam dosa, kai nge harus respon bas kita nari? Mis kita merawa, atau sipedauhi ia, atau sipelepas saja atem je, enggo kap metehsa ateta. Bage nge ndia si mehulina silakoken. Tapi akap kami, adi kita melakukan perdamen ateta, si perlu silakoken si pertama, e kap refleksi diri, dirinta sendiri. Leben kita refleksi diri, apakah saya juga pernah berbuat dosa seperti yang dia lakukan? Adi enggo seh ku je, e maka kita mampu erban keputusan sesuatu untuk menyampaikan teguran. Adi la kin kita leben refleksi diri, kuakap lenga mampu kita mbereken teguren man kalak si deban. E kuakap si permena. Si peduaken ndai bendaharanta turang kami, usur katakenna soal ngeri. Adi kuidah, bas pengogenta sendah enda, lit kang kuidah si ngeri kal si ban Daud enda. Aku pernah kubaca sada ilustrasi percakapen benalu Surindan, cakap Karona, ras batang pokat. Jadi paksa si e, kilaling-kilaling nina batang benalu enda ndarami ingan cinep. Daramina ingan cinep, lalap la datca, dungna idahna batang pokat mbur kal. E maka ngerana ia man pokat ndai nina, "Banci nge aku cinep bas ujung dahenndu e?" nina. Rukur batang pokat enda, enggo kitik engkal kabah, kai kin soal nande cinep ia bas ujung daun e tena. E maka cinep ia je. Nyaman kal akap Surindan ndai bas ujung pokat. Dungna Surindan ergalangna lalap. Enggo galang, galang, galang ia, enggo tergejap mberat man batang pokat. Engkai maka mberat? Enggo gejapna nicep-cepi usur makanenna, enggo mulai agak kerah. Gendek cerita, dungna batang pokat ndai enggo agak layu, suruhna lawes, Surindan ndai lanai nggit lawes. "Lo mungkin kami lawes anu bagenda enggo galangna," nina. E maka kai akibatna? Batang pokat rekertangna, rekertangna, dungna banci mate. Nah, ilustrasi enda ngatakenca em perbuatan dosa. Adi rukur kita, dosa Daud kitik kap kelep. Idahna kalak ridi kal nca soal kabe. Melala kita enda sidah kalak ridi ma bage kin. Tapi lanjutenna kai? Nah, dosa si kitik ndai lit nambah tindakan selanjutna i bas Daud, seh maka mate Uria. Maing si galang e. E maka, i bas ilustrasi enda ikatakenna, ola cubaken bahan dosa si kitik pe. Aminna kitik pe ia, ande lalap kari nambah, enggo jadi soal. Ande nyicil kita, nyicil mobil, nyicil sepeda motor banci. Tapi ande dosa, ola cicil-cicil. E saja kap si tambahan man bandu bendahara, bujur. Bujur ma. Lit denga bas kita pandita, emeritus ras pandita. Silakan Bapa Ginting mergana. Bujur i bas kesempatan enda, aku enggo mejile kuakap si bandu e, tah sungkunndu nge ndai pandita erbanca ateku. Kuakap lang. E maka bagenda, i bas keadaan si bagenda, uga nge enda ninta. Megati kita la pang. Malahan sipuji-puji kang ia, perban melala ka penampatna, malahan enggo ia berbuat dosa. E megati sidah e. E maka kita enda bas la pang enggo bagi kuan-kuan Karo. Enggo sikacip-kacip tubis la barbari. Mego mangkandu katangku e. Adi la barbari tubis kacip-kacip, nandangi gatelen kerina. Bagem megati kuidah kita kerina bagelah terlebih pandita. Pandita lit perbegidina, ape ka, mbuai ka penampatna reh lanai pangna kita ngataken dosana. Maka uga nge enda ninta te, ku aku nungkun aku man beru-beru sena. Uga nge enda ninta. Kata Karo lit, ula kataken kata tuhu, tapi kataken kata tektek. Uga kajang teteku. Maka genduari dahndu enda PJJ-nta si enda. Lit pergawatna kari mulai PJJ. Sebab situasinta genduari mego mangkandu. La padah kukataken, situasinta si sulit kalena ngukurisa genduari. Bagi tubis la barbari ndai me kerina enggo gatelen kerina. Akibat seseorang lah ningen. Jadi uga ningen enda. Uga maka la kueteh gelgel nari ningen ateku. Enda me ia gelah aku dahndu ula terdauhen teku teh salah kari si kukataken e viral ka kari dahndu berat. Nah, jadi uga nge enda ninta kari ngataken kata gelah tengteng pengataken kata tuhu ndai. Enda me sitik bujur. Ya, bujur pa. Tengteng si ban ngataken si tuhu e me ge. Ya, man bandu Pendeta Barus mergana. Ula gedang sema. Ula dekah sa, ula gedang sa. Ngapuli, ngapuli sekalian, aku enggo kataken seniorta, emeritusta. Jadi enggo mantap e. Jadi aku labo buan gedang, tulisen turang kami beru Barus enggo bali ras tulisen pendeta enda. Luar biasa. Maka kari anak beru berekenna salam-salam man kalimbubu e. Enggo cocok e. Ue. La kata tengteng banna, enggo kata tuhu ban beru Barus enda jenda. Maka kuakap barah tema enda. Nehken perkataan Tuhan ningen enda la murah, lo kalak pang. Kena ndu biasa khotbah melala jaman nabi-nabi. Lanai bo lit si man turing nabi-nabindu si kata tengteng calap e nina pendeta emeritusta. La pernah cidahkenna, la ia pang cidah dosa-dosandu, la ia pang berawat dosandu. Nembah kerete kalak. Bage ban beru Barus enggo terang enda. Maka perkataan Tuhan enda, kuakap enda si enggo pang ia dilang, ula pada lebe. Bujur. Ya, bujur, ya. Bujur ma. Mela gedang kela. Enggo, enggo. Sendahlah kam gedang. Sendah. Ngerana, bujur. Bereken kakak masuken. Ya, bujur, i bas masuken-masukenndu, setuhuna adi gedang waktu mungkin ibereken melala.